Teker kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugün ucuza gravel toplama videomuzun 3. bölümünü çekiyoruz. Artık ucuza gravel toplama mı dersiniz yoksa dağ bisikletini gravel bisiklete çevirme mi dersiniz? İşte o videomuzun 3. bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümde bildiğiniz üzere bisikletimizi toplayıp ardından test sürüşüne çıkacağız. Kadro ve maşayı bir tartalım. Kromoliler tabii ki alüminyum ve karbon kadar hafif değiller ama çelik kadar da ağır değiller. Sağlam olduklarından dolayı da bu birazcık bir tık ağırlık fazlalıkları görmezden gelinebiliyor. Evet. 2995 yani 3 kilo diyebiliriz. Kadromuz 3 kilo civarında. Evet, maşamız da tam 1005. Bunlar birbirini tamamlıyor aslında. Kadro ve maşa toplam 4 kilogram oluyor arkadaşlar. Kurulumumuza başlıyoruz. Kaç haftanın emeği şu anda sonucunu verecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Normalde bu dizili bilyelerde bilye tarafı iç tarafa gelecek şekilde konulur. Ama bunun fuş takımı farklı. Onu söyleyeyim yani. Ondan dolayı ben bu şekilde koyuyorum. Gresyan'dan korkmayın arkadaşlar. Bol bol sürebilirsiniz. Zaten fazlalığı kendisi dışarı atacaktır. Bu parça eski tip bisikletlere yeni tip gidon boğazı takmak için kullanılıyor. Şimdi bir prova yapıyorum nereye kadar giriyor diye. Ondan sonra yeteri kadar spacer takacağım içine. Şu kadar girdiğine göre şu birleşme yerinden oraya kadar spacer takmam lazım. Şu şekilde bir tane de yarım taktık mı galiba kurtaracak. Bu şekilde spacer. Hatta bakayım şunlar daha ince gibi geldi. Aynen. Tamam. Şu şekilde spacer'ımı takıyorum ve içine soktum. Şimdi normal bisikletlerde ilk önce üst kapağı sıkmanız gerekiyor ki maşadaki boşluk alınsın. Ama bu sıkıştırmalı yöntemde maşadaki boşluğun o üst kapağı sıkmakla hiçbir alakası yok. Ondan dolayı hatta bunda ilk bu yanları sıkıyorum ki üstten sıkıştırdığımda bir sorun olmasın. Bu dönüştürücülerde bu şekilde oluyor. Ve bir tık tatlı sert yapıyorum. Ondan sonra üst kapağı sıkıştıracağım.
Şimdilik burayı çok sıkmıyorum. Ayna kolumuzu taktıktan sonra yeri daha net belli olacağından dolayı o zaman işlemi yapacağım. Şimdi buraya aslında bir tane çektirme lazım. Eskiden diğer gidon boynunun kendisinde vardı. Ancak bunda olmadığı için buraya bir tane çektirme gerekiyordu. Onu bulamadığım için ben de bu şekilde kendim bir şey yaptım. Şu biliyorsunuz deriden çanta falan yapıyorduk. Onun malzemeleriyle buraya bir şey uydurdum kendi çapımda. Bakalım olacak mı? Bunun ayarını daha sonra yapacağım. Lastikleri, jantları taktıktan sonra şu an bu kadar kötü olmasından
Endişe etmeyin. Arkadaşlar normalde eski lastiğini kullanacaktım ama dayanamadım. Eski lastik gerçekten çok kötüydü. Lastik de bir bisiklet için gerçekten önemli. Ondan dolayı gittim. Yeni bir tane lastik aldım. Hatta birer tane de iç lastik aldım. Ayna kolu taktıktan sonra aklıma bir şey geldi. Tek dişli ayna kollar şu anda çok moda ve gayet de işe yaradığı söyleniliyor. Ben de düşündüm, taşındım. Bunu tek dişli ayna kol yapmaya karar verdim. İnternetten baktım, bu tek diş satılanların hepsi 4 kollu ama bu 5 kollu gördüğünüz gibi. Buna uygun bir tane bulamadım. Geçici süreyle şöyle yapmayı planlıyorum. İçerisinde bir tane ayna kol dişlisi bırakmayı planlıyorum. Normalde bu ayna kol dişleri tek dişli olmaya müsait değil. Onlardan haberim var. Ancak bunlar zincir atmasın diye ben şu şekilde arttırıcıyı burada bırakmayı planlıyorum. Daha da işe yaramazsa şu çevresine yine diğer dişliyi de takarak bunun bu dişten çıkmasını engelleyeceğim. Aynı zamanda yine dişten çıkmasını engellemek için zincirden bir 6-7 bakla kadar aldım ve şu anda deneyeceğiz, bakacağız. Eğer ki olursa ne ala. Zaten bizim büyük dişli 32'li. Bıraktığım dişi de en küçük. Bunu zaten arazi ağırlıklı kullanacağımızdan dolayı bu şekilde bize bu dişli oranları yeter diye düşünüyorum. Yine yurt dışında falan büyük ihtimal bu 5 kollar için de vardır. İlerleyen süreçlerde yapacağız arkadaşlar. Şu an isterseniz bir zincirini takalım, bir bakalım nasıl oluyor. Evet, gördüğünüz gibi zincirimizi taktık. Şu şekilde gergin hale getirdim, çıkmasını daha da zorlaştırmak için. Şimdi isterseniz bir de büyük dişliye bakalım. Bakalım zincirin bu uzunluğu yetecek mi? Gördüğünüz gibi yetiyor arkadaşlar. Şu anda böyle. Bu arada ayna kolumuzun yaprağı oval. Fark etmişsinizdir.
vites kablosu bulamadım demiştim. Yaşadığım şehirdeki bütün bisikletçileri dolaştım ve sonunda, hatta şöyle göstereyim, Shimano'nun bir vites kablosunu buldum. İlk önce vitesimizi bir bire alalım. Evet, şu an 1'de ama 1'e geçmiyor. Öncelikle limit ayarlarını bir yapalım. Kolumuz 8 vitesli, dişlimiz 7 vitesli. Ondan dolayı bir limit ayarlaması yapacağız.
Gravel'ı bayağı bir süre kullandım arkadaşlar. Şimdi aklıma gelen ilk şeyi söyleyeyim. Abi kadro. Gerçekten kadro. Yani şöyle söyleyeyim, çok büyük bir şeyini görmedim ama hani güven veriyor ya, o çok önemli gerçekten. Böyle bayağı bir engebeli yerlerden gittim. Bir yerlerden iniş yaptım. Gerçekten hani o güveni verdi ya bir kere. Hani fazla bir şey yapmasına gerek kalmıyor zaten. İşte bazen arkadaşlar soruyor, donanım mı kadro mu? İşte bu yüzden kadro. Donanımın istediği kadar iyi olsun. Kadroya güvenemedikten sonra ne işe yarar ki? Bu arada şöyle söyleyeyim, hiç zincirim atmadı. Bir kere bile atmadı. Bu şekilde götürüyor, anlaşıldı yani. Şimdi biraz sorunlardan ve maliyetlerden bahsedeyim. Hatta ilk önce hoşuma giden şeyden başlayayım. En çok hoşuma giden şey bisikletin benim yapımım olması. Yani bir şey kendiniz yaptığınız zaman gerçekten çok değerli oluyor gözünüzde. İşte bu da o yüzden benim için çok değerli. Seviyorum, yani sevdim. Size biraz maliyetler hakkında konuşayım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir kadroyu, yani bunlar nedir abi? Ben aslında aradığım kadroları size sayayım. Beldesan, ondan sonra Bisan, Beldeyama, Bianchi, Peugeot. Hani bildiğiniz bunların hani klasik düz kadroları var ya, aynı bununki gibi. Ben aslında onlardan arıyordum. Karşıma bu çıktı, bunu aldım. Yoksa onlardan alacaktım. Yani fiyat olarak onları 250-200 lira civarında falan bulabiliyorsunuz. Sadece tabii ki sıkıntılı olanları. Biraz sorunlu olanların kadrolarını o fiyata bulabiliyorsunuz. Tabii ki eğer elinizde yedek parça varsa. Ama yoksa bunları biraz pahalıya alıyorsunuz. Mesela 500 lira civarına falan denk geliyor. Eğer ki kadroyu boyayacaksanız buna boya parası ekleyin, vernik parası ekleyin. Mesela bir sprey boya 25 liradan aşağı değil. 10 liraya falan da var ama onlarla bisiklet boyanmaz. Zımpara lazım. Ondan sonra astar boya lazım. Bunlar sadece boyayla alakalı olanlar. Onun haricinde genelde değiştirmeniz gereken parça zincir oluyor. Belki de lastikler oluyor. Bunlar da tabii birer masraf. Ben şu anda en uygun fiyatlı lastiklerden aldım. Tanesi 55 lira. İç lastiğiyle beraber 80 liraya geliyor. İki tanesi de 160 lira yaptı. Yani şunu söyleyeyim, en ucuz lastik. Yani mahalle bisikletçisinden aldım. En ucuz lastiği aldım. Ve bana bu paraya denk geldi. Mesela pabuçlar bitmiş olabilirdi. Onun haricinde zaten tellere para verdim. Hani teller, kablolar, bunlar yine para. Sele borusu aldım 85 liraya. Sele bende vardı. Gidon boynu, SD kollar. Bunların hepsi arkadaşlar maliyet. Fiyatlarına bakarsanız. Benim size tavsiyem şu olur. Eğer bu şekilde bir proje yapmak istiyorsanız sabırlı olun. Yavaş yavaş ikinci el ucuz denk geldikçe parçalarını alın. En sonunda da toplayın. Ben şimdi video çekmek için biraz acele ettim ve ondan dolayı parçaları bir an önce temin ettim. Biraz tabii pahalıya geldi. Hesaplamak istemiyorum gerçekten, çünkü pahalı oluyor. Moralimi bozmasın diye hesaplamıyorum. Ki bu bisiklet yani kaliteli bir bisiklet olmasına rağmen en azından jantları kaliteliymiş ki onları yaptık. İşte jantlar bildiğiniz 8 çiziyordu ama onların akordunu ayarladım. 9 tane teli de çıkmıştı, yani mahvolmuştu. Onları çıkarttım. Yeni 9 tane tel aldım. Onları dizdim. Derken yani her güzelin bir kusuru vardır. Biz de bu kusurları tabii ki göze alarak bu işlemleri yaptık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki hem eğitici hem eğlenceli hem de bu tarz restorasyon videolarını görebilmek için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kaliteli ve farklı içeriklerimiz gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.